Apa yang seharusnya bagi orang-orang yang mau mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu adalah di sini beliau menerangkan bahwasanya hendaknya kita menjaga daripada salatnya kita. Orang-orang yang mau mempunyai hubungan erat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hendaknya dia menjaga daripada salat tersebut. Karena kata para ulama, "ما سميت الصلاة صلاة إلا لأنها صلة بين العبد وربه." Tidaklah dinamakan salat itu salat kecuali itu adalah suatu tali hubungan yang erat antara seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "فإذا قطع الصلاة انقطعت تلك الصلة." Kalau seandainya salat itu terputus, maka hubungan itu pun terputus antara dia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kata beliau, salat itu kenapa dinamakan salat? Karena adalah suatu hubungan, tali antara Allah Subhanahu wa Ta'ala, hubungan antara Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan hambanya, itulah salat. Kalau mau kita selalu berhubungan dan dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaga salat kita. Kalau sudah putus tali tersebut, maksudnya apa? Kita sudah meninggalkan daripada salat, otomatis hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak lagi erat, bahkan mungkin menjauh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, جل جلاله وتعالت عظمته. Yang memiliki daripada semuanya, maupun daripada dunia ataupun akhirat, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenikmatan ataupun penyakit, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harta, anak, istri, semuanya itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, جل جلاله وتعالت عظمته. Kalau kita mau itu semua terjaga, jaga salat kita. Ketika kita jaga salat kita, akan dijagakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada apa pun yang kita miliki. Karena itu semua milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, sangatlah penting kita menjaga salat kita. Kita kalau menjaga daripada anak kita 24 jam nonstop, itu sulit. Kita menjaga istri kita 24 jam tanpa ada henti, sulit. Kenapa? Kita kadang diri kita yang kita bisa jaga pun kita lengah. Diri kita ini, imbah anu kita kada ingat menjaga. Napa kah? Bakandaraan aja, imbah anu rabah, kita nang bawa nih. Hah? Handak menjaga anak kita lah, bini kita sekira jangan rabah bakandaraan. Kita aja imbah anu rabah. Hah? Kita, diri kita nang kawa kita jaga, terkadang kita lalai untuk menjaganya. Bagaimana mau menjaga nang lain? Terus nang kaya apa? Sekira semuanya terjaga. Diri kita terjaga, anak kita terjaga, istri kita terjaga, apa pun yang kita miliki terjaga. Jagalah hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita jaga itu semua, kita jaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tenang. Semua itu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menjaga daripada semuanya. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا." Siapa saja yang berpaling daripada mengingatku, sembahyang kada dijaga, puasa kada dijaga, kewajiban nang kada dijaga, kada dijaga lawan inya. "فإن له معيشة ضنكا," maka sesungguhnya hidupnya bakalan sempit ya Allah Ta'ala. ضنكا أي ضيقا. Sulit hidup. Kada mau nyaman hidup. Orang nang kada mau menjaga daripada kewajiban Allah Subhanahu wa Ta'ala nang diwajibakan, inya selalu memperbuat daripada apa nang diharam Allah Ta'ala, itu kada mau nyaman hidupnya. Nang kaya apa aja, kada mau nyaman. Karena apa? Jar Allah Ta'ala, "ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا." Hidupnya bakalan sulit amunnya inya berpaling daripada mengingat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inya kada mau menggawi apa nang diwajibakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafhum mukhalafahnya yaitu adalah siapa nang menjaga daripada kewajiban yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, siapa saja yang menjaga dirinya daripada apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidupnya bakalan tenang, hidupnya bakalan nikmat, hidupnya akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketenangan. Ketika kita menjaga daripada itu semua, Allah lah yang akan memberikan ketenangan. Wa hakadha. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita daripada peringatan. Tinggal kita aja lagi. Nah, nang kaya apa? Ini kan banyak orang handak sugih, handak bisi bini, handak bisi anak, imbah itu anak terjaga, bini terjaga, harta terjaga seberataan. Tapi inya kada mau menjaga daripada apa nang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya napa? Ya nang mauk nah kepala. Kada kejagaan pian menjagai diri kita aja kada kejagaan. Kita kada usah nang kisah nang di luar ya kalo, nang di dalam diri kita aja. Menjaga paru-paru kita, menjaga jantung kita, menjaga ginjal kita, menjaga daripada usus kita, menjaga otak kita dan lain sebagainya. Itu aja kada kawa menjaga kita. Handaklah menjagai nang lain. Hah? Nang kaya apa caranya? Yaitu adalah supaya terjaga, jaga daripada apa nang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Makanya, jar Abdullah Haddad, jaga sembahyang, jar sidin. Jangan sampai kita meninggalkan daripada sembahyang kita. Itu pang di antaranya ya kalo. Hah? Ada lagi nang kaya puasa dijaga. Insya Allah amunnya kita jaga itu semua nyaman. Kada ngalih hidup. Kita handak anak kita bisi anak nang soleh, jaga dulu kewajiban nang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap kita semua. Makanya Rasulullah itu ketika handak meninggal, coba kita lihatlah napa nang ditinggalakan Rasulullah. Adakah sidin meninggalakan anak cucu sidin rumah nang ganal? Hah? Jangannya rumah nang ganal, sidin siwepakan mewah di Madinah situ kada sampai taka sini ulun. Sampai taka sini. Nyaman sudah rumah di sana disediakan. Tapi apa? Sidin meninggal dunia. Nah, rumah halus. Hah? Sepetak aja rumah. Setiap bini sidin sepetak aja rumah. Atapnya dari pelapah kurma. Hah? Adakah sidin terpikir, "Ya Allah, nang kaya apa kena anakku, cucuku nih?" Hah? Ngalih banar artinya kena nih, nang kaya apa inya kena hidup, nang kaya apa inya makan, nang kaya apa inya minum, nang kaya apa kena sekira terlindung daripada hujan, kepanasan, lain sebagainya. Kada. Tapi apa? Di akhir hayat sidin, apa nang sidin pikirakan? Yaitu adalah as-salat, as-salah, ya sidin. Jaga sembahyang. Itu ya sidin, pesan sidin, jaga sembahyang ya sidin. Karena sidin tahu, amunnya orang menjaga sembahyang, otomatis dirinya, anaknya, keturunannya seberataan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita amunnya menyiapakan rumah jua, belum tentu anak kita tinggal di sana. Banyak kaya orang menyiapakan rumah, sudah menyiapakan mobil, sekira anak artinya nyaman. Biar am aku artinya belapah-lapah nah. Begawi behimat siang malam ini lain sebagainya. Sakalinya napa? Olah rumah sudah ganal. Bisi motor, mobil sudah ini lain sebagainya. Sakalinya harau anaknya kada tinggal di rumah tuh. Mobil nang inya kumpulakan dijuali anaknya habis. Hah? Ingat lawan kuitan kada lagi anaknya. Timbul nang mensembahyangi urang, nang maantarakan ke kubur urang, dan lain sebagainya. Hah? Karena apa? Inya waktu hidup kada menjaga nang diwajibakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhirnya nang lain kada terjaga. Banyak jua urang nang kada tapi babutnya, inya penting nang wajib digawinya sudah, menafkahi sekedar nang wajib sudah inya. Nah, kada memikirakan rumah, kada memikirakan apa. Anaknya seberataan makmur, terjaga hidupnya. Karena apa? Inya menjaga daripada apa nang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada usah, kita kada usah tapi pina behimat memikirakan nang tujuh turunan itu. Amun jua tujuh turunan tambus. Pikirakan nang nyata-nyata aja dulu nah, kita nih nah. Sembahyang kita terjaga kada? Kewajiban nang kita diwajibakan ini terjaga kada? Kada usah nang mikirakan nang kaya apa anak aku, nang kaya apa cucu aku, nang kaya apa ini itu lain sebagainya. Malapahi aja. Ketika kita menjaga diri kita, anak kita dijagakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita menjadi orang nang soleh, anak kita menjadi orang soleh. Orang-orang nang soleh itu nyaman hidup di mana aja. Orang-orang nang memprioritaskan agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidup nyaman. Kada mau sakit hidup. Kada mau sakit hidup. Di mana aja baandak. Kada mau sakit. Ulun merasakan pang. Ini kisah ulun nih dulu nih. Dosen anu. Imbah ulun belajar bujur-bujur. Ada teh abut lagi teh. Handak di mana aja bediam nyaman aja. Handak di Pekanbaru kah, handak di Hadramut kah, tinggal handak di mana. Nyaman hidup. Kada anu, duit kada bekurangan. Rumah ada aja terus di mana-mana. Kada betahan nang kepanasan dah. Kalau bang, amunnya pindah ke sini, guring di bawah pelapah sawit, kada. Di mana aja hidup nyaman. Transportasi ke mana-mana aja nyaman aja. Kada ibabut. Kalau pang modelnya abah harus menyiapakan rumah di sini, kada ibabut sidin. Nah, sidin sekolahakan aja anak. Sidin begawi, sidin sekolahakan anak. Setelahnya Allah Ta'ala nang menjaga sudah, kada ibabut. Hah? Inilah yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidin kada ibabut nang pina begawi ini, begawi itu, beolah rumah ini, beolah ini, mengumpulkan unta seini. Sidin bisi, habis perang aja ada apa ngarannya nih, kambing beberapa gunung. Sidin bagi-bagi ke mana-mana. Ini minta sedua gunung, sidin julung. Amunnya kita ya Allah, artinya apa nih? Ini nyaman banar. Nak minta aja. Aku uyuh-uyuh sudah berperang. Barang ini kisah nak tujuh turunan aku kena dikumpulakan. Sekira nyaman inya kada uyuh lagi mencari gawian dan sebagainya. Lah, kada itu semua. Tapi apa? Jagalah kewajiban nang kita bisi. Insya Allah semua daripada apapun dijagakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua yang di sini, nah, bisa menjaga daripada kewajiban yang dijaga, yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa menjaga daripada, nah, bisa dijagakan daripada anak cucu kita dan mereka bisa menjaga daripada kewajiban mereka. Amin ya rabbal alamin. Wa hakadha. Jadi kita penting menjaga daripada sembahyang nang lima itu. Nah, karena seperti yang ulun terangkan, nyaman sudah kita, apa ngarannya, amunnya kita menjaga daripada kewajiban tersebut. Nah, diceritakan, kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la yarawna syai'an minal a'mali tarkuhu kufrun ghairas shalah. Artinya buhan sahabat dulu yang di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika orang menggawi daripada pembangkangan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, menggawi maksiat lah, bubuhannya menganggap itu kada jadi masalah. Karena apa? Masih bisa bertaubat dan lain sebagainya. Nang paling berat di zaman itu, amunnya orang meninggalkan daripada sembahyang, itu nang berat tuh bubuhan itu. Pokoknya amunnya sudah meninggalkan sembahyang, bubuhan ashab Rasulullah tuh, buhan sahabat Rasulullah tuh melihat bahwasanya orang itu kafir sudah. Keluar sudah daripada Islam. Karena apa? Karena Rasulullah sangat menjaga daripada sembahyang. Di dalam hadis disebutkan, "La khaira fi dinin la ruku'a fih." Agama nang kadada sembahyang di dalamnya, kadada baik agama orang itu. Orang nang kada mau sembahyang, orang nang kada mau ruku, hah? Hati orang itu baik kadanya, yaitu adalah nang kaya apa inya menjaga daripada sembahyang nang diwajibakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Di dalam hadis, di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Wahai orang-orang yang beriman, jangan sampai anak kalian, harta kalian itu melalaikan kalian daripada zikrullah, daripada berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para mufassirin mereka mentafsirkan, al-murad bi dzikrillah huna as-salawatul khams, yaitu adalah sembahyang lima waktu. Dalam artian apa? Anak kita, gawian kita kah? Itu semua jangan sampai melalaikan kita daripada sembahyang lima waktu kita. Napa kah? Bini kah? Pokoknya napa aja nang di dunia ini jangan sampai melalaikan kita daripada sembahyang kita. "Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun," ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amunnya orang tah, hartanya, bininya, anaknya, ataupun apapun yang inya miliki sampai melalaikan inya daripada sembahyang, maka orang itu adalah orang yang merugi. Nah, jar Allah Ta'ala, orang yang rugi itu. Ayo, papadah siapa lagi kita nang kita dangari, ya kalo? Amunnya papadah ustad aja, papadah habib aja, masih kawa aja imbah anu mengelak. Allah Ta'ala madahi, jar sidin, amunnya kita sampai anak, harta kita melalaiakan kita sembahyang, maka kita termasuk orang nang rugi, jar Allah Ta'ala. Allah Ta'ala nang tahu daripada segalanya madahakan rugi orang itu. Amunnya sawat kita kada mendangari nang ini, bah, terlalu banar sudah, ya kalo. Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung nang menasehati kita. Di dalam hadis disebutkan, "Man taraka salatal asri faqad habita amaluh." Siapa nang meninggalakan daripada sembahyang asar, sembahyang asar nih sebuting ditinggalakan, faqad habita amaluh, amalnya seberataan dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilang seberataan amalnya gara-gara inya meninggalakan daripada sembahyang. Dulu diceritakan bahwasanya ada seorang perempuan meninggal dunia. Akhirnya inya dikuburakan. Setelah dikuburakan, ketika waktu proses penggalian kubur, waktu penanaman, ada sesuatu nang terjatuh dari saudaranya nang laki-laki. Emas kah nang gugur atau napakah gugur di situ? Akhirnya setelah dikubur, inya hanyar mencari barangnya, "Eh, mana," jarnya, "kadada nih." Nah, artinya tegugur di liang kubur nah. Akhirnya napa? Akhirnya karena ada sesuatu berharga nang tegugur dalam kubur itu, boleh kita membongkar kubur. Dibongkar ai kubur. Jadi inya kada handak jua membongkar di tangah orang banyak. Menyorangannya membongkar. Dibongkarnya malam hari kuburan dingsanaknya nang bebinian tadi. Imbah tuntung dibongkar, sakalinya dingsanaknya sudah diadab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangus sudah. Akhirnya apa? Nang dingsanak ni langsung ai bahancap mengubur nang dingsanaknya nang bini tadi. Bulik ke rumah. Menakuni nang uma, artinya, "Mak, kenapa," jar? "Hanyar," artinya nah, anu, kada sampai sehari. Kada sampai sehari, dingsanak ulun hangus, anak pian hangus, kenapa artinya? Jadi jar nang kuitan, karena dingsanak ikam itu katuju mengeluarakan sembahyang daripada waktunya. Jadi dingsanaknya nang bebinian itu sembahyang-sembahyang aja. Tapi napa? Lewat waktu terus. Zuhur kada digawi kecuali asar. Asar kada digawi kecuali maghrib. Atau modelnya zuhur, asar, maghrib seberataan, waktu isya seberataan digabung. Hah? Ini apa? Lalai daripada sembahyang. Sembahyangnya digawi, tapi di luar waktu. Jadi jar nang kuitan, itulah penyebabnya. Maka jar buhan ulama, coba kita lihat dari cerita ini. Ini orang menggawi sembahyang, tapi jadi amalan, jadi wirid sudah, jadi kebiasaan menggabungakan di luar waktu. Tanpa uzur inya. Amunnya ada uzur jua gara-gara safar, gara ini kada jadi masalah. Ini tanpa uzur, dilambat-lambatakan sembahyang. Amunnya sudah waktu sembahyang datang, macam-macam alasan. Wadai lah belum masak. Wadai lah kalau pina hangit. Jahitan lah kada tuntung. Mendongkrak ban lah kada tuntung, macam-macam. Imbah sudah keluar, nah, sehat pulang awak. Pokoknya amunnya sudah masuk waktu sembahyang, pokoknya paling berat doang sudah. Nah, ini hati-hati ini. Hah? Hati-hati. Walaupun inya sembahyang jua. Hah? Maka oleh karena itulah jangan sampai kita melalaikan daripada sembahyang, apakan lagi kita meninggalkan sembahyang sama sekali. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita daripada karunia-Nya, taufik dan hidayah-Nya, agar kita bisa menjaga daripada sembahyang kita. Amin ya rabbal alamin. Makanya ujar Habibullah Haddad, yaqul, ujar Habibullah Haddad, "Mimma yuritsu su'al khatimah tarkus shalah." Di antara daripada yang mewarisakan orang itu mati di dalam keadaan su'ul khatimah, kada kawa mengucap syahadat, kada kawa mengucap la ilaha illallah, mati dalam su'ul khatimah nih, guru, fadal guru. Apa jar sidin? Yaitu adalah tarkus shalah, meninggalkan daripada sembahyang. Nah, makanya hati-hati banar meninggalkan sembahyang itu di antara daripada amalan su'ul khatimah. Nah, handak amalan su'ul khatimah ini nih. Orang handak amalan husnul khatimah, inya kada. Tarang kah guru, napa artinya? Apa amalan su'ul khatimah guru? Handak nyaman aja amalannya, handak su'ul khatimah. Tinggalkan sembahyang, su'ul khatimah. Wal iyadzu billah subhanahu wa ta'ala. Makanya kita jagalah daripada sembahyang kita. Makanya kalau kita lihat di dalam kitab fikih itu, amunnya orang tuh kada kawa sembahyang dalam keadaan berdiri. Karena apa? Artinya amunnya berdiri nah mauk kepala, nah hanyut kepala, bisa rabah, disuruh beduduk kita sembahyang. Ayo, supaya apa? Jangan meninggalkan sembahyang. Beduduk, beduduk mauk jua kepala, berabah sembahyang. Banu bemereng tu nah awak itu. Kada kawa bemereng, betilantang. Betilantang. Kada kawa jua pang. Amunnya kada kawa jua betilantang, ujriyas salatu fi qalbih. Maka sembahyang itu kita gawi di dalam hati kita. Pakai hati rukun itu. Karena apa? Nya kada kawa menggawi seberataan sudah. Berdiri kada kawa, apa ngarannya? Di dalam keadaan beduduk kada kawa, bemereng kada kawa jua, betilantang kada kawa jua. Apa? Pakai hati. Amunnya ada nang mamadahakan, artinya sembahyang tu cukup aja pakai hati, bujur aja. Tapi amunnya urangnya kada kawa berdiri, kada kawa beduduk, kada kawa bemereng, kada kawa betilantang. Berarti napa? Hah? Hanyar inya pakai hati. Amunnya nang sehat-sehat aja, jangan coba-coba pakai hati. Itu sama aja tuh. Apa jar urang tuh, amalan stroke tuh. Itu amalan stroke. Nya handak cepat stroke, gawi aja sembahyang terus dalam hati. Handak nyaman tuh sembahyang pakai hati aja. Gawi aja pian nah, sembahyang pakai hati aja cukup, pakai hati aja cukup. Kada lawas stroke tuh urang itu. Han, macam-macam aja wahini. Nya anu kira-kira suah jua duduk di majelis taklim, kira-kira suah jua urang tuh. Artinya cukup aja sembahyang tuh pakai hati. Tapi inya kada tahu asal usulnya napa pemanderan nih. Mendangar sepanggal, disampaiakannya ke orang lain. Sembahyang itu cukup aja, artinya pakai hati. Padahal itu orang nang stroke, kada kawa lagi berdiri, kada kawa lagi beduduk, kada kawa lagi batilantang ataupun bemereng akan badan. Hanyar nang pakai hati inya sembahyang. Jadi bemereng kada kawa banu. Nya imbah nang batilantang tadi kada kawa, pakai pelopak mata jar buhan ulama. Han, harus pakai pelopak mata dulu. Nya kada kawa pelopak mata, hanyar pakai hati. Amunnya kada dengan tertib itu kada kawa. Hah, jelas ai kalo lah. Imbah pang, apalagi amalan supaya kada wajib sembahyang, ada jua mati atau gila. Kada wajib lagi sembahyang tuh. Kalau ya, handak kada uyuh lagi sembahyang jar. Nggak apa? Ada dua cara. Gila, amunnya kada handak mati, atau mati. Amunnya sudah gila atau mati, kada wajib pang sembahyang tuh. Ayo siapkah nang kaya itu? Kadada nang hakun, kadada nang hakunnya. Wal iyadzu billah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Jadi itu. Naam. Jadi jaga daripada sembahyang itu. Garing kah, napa kah? Amunnya kada kawa jua sembahyang tepat waktu nang garing, artinya ngalih. Karena apa? Artinya sidin ini kada kawa lagi bagarak, kuitan misalnya atau dingsanak atau siapa, wal iyadzu billah. Artinya sidin ini harus pakai pampers dan lain sebagainya, kada kawa bagarak napa-napa. Tetap sidin itu suruh sembahyang. Wudu diwuduakan, sembahyang. Dan sembahyang tepat waktunya amunnya kawa, tapi amunnya ngalih karena harus beganti pampers macam kan bepampers sebahagian orang nang kaya apa? Maka olah waktu nang sekiranya sembahyang itu di waktu mengganti pampers. Modelnya tiga kali sehari. Berarti subuh ganti pampers sidin. Diwuduakan, suruh sidin beniat, kita nang mambasuhi muha sidin. Imbah itu napa? Imbah itu suruh sidin sembahyang. Amunnya kada kawa pakai pelopak mata, pakai hati sidin. Sekira jangan tertinggal sembahyang. Kena waktu zuhur pulang berasihi pulang sidin. Ganti pampers sidin, wuduakan. Imbah itu pang napa? Imbah itu sidin jamak. Karena sebahagian ulama memperbolehkan jamak sembahyang bagi orang-orang nang garing. Jadi jamak sembahyang, sembahyang zuhur lawan sembahyang asar di waktu zuhur. Kena pulang masuk waktu maghrib, gantiakan pulang pampers sidin dan lain sebagainya, wuduiakan, suruh sidin sembahyang maghrib lawan isya pulang. Akhirnya apa? Sembahyang kawa tegawi. Nya jadi ngalih itu ya itu pang tadi, mahati sembahyang tu berdiri aja. Jadi harus berdiri, kada harus berdiri. Di dalam keadaan beduduk kawa, amunnya kada kawa berdiri. Pakai apa, bemereng awak kawa, pakai apa ngarannya, betilantang kawa, bepelopak mata kawa. Insya Allah kena amunnya kita sampai ke pembahasan fikih, ulun terangakan nang kaya apa caranya pulang. Amunnya beduduk nang kaya apa rukuknya, amunnya bemereng nang kaya apa rukuk sujudnya lain sebagainya, insya Allah akan ulun terangakan. Wa hakadha. Jadi kita jaga daripada sembahyang kita. Bubuhan sahabat tuh luar biasa. Bubuhan sidin itu orang nang paling parak lawan Rasulullah. Ayo pian bayangkan siapa nang paling parak lawan Rasulullah? Ya buhan sahabat. Kalau seandainya tuh sembahyang ini kada wajib, kada harus dijaga nih. Bubuhannya itu banyak nang apa jar urang tuh tugas nang harus dilakukan. Perang. Apa ngarannya, meolah parit, macam-macam. Kadang waktu sembahyang musuh datang. Ayo pian, luar biasa. Kalau seandainya tuh sembahyang boleh ditinggalakan, niscaya nang paling pantas untuk meninggalkan sembahyang buhan sahabat Rasulullah. Karena apa? Bubuhannya uyuh sambil jihad. Nah. Makanya bubuhan orang-orang kafir itu tahu dijaga oleh para sahabat itu sembahyang asar. Artinya jar bubuhan anu, jar bubuhan orang kafir, "Oke, apa kita handak menyerang bubuhan muslimin ini? Siap siaga terus." Artinya tenang. Ada salat nang paling disayangi oleh bubuhan muslimin. Kenapa? Yaitu adalah salat asar. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Hafidhu 'alas salawati was salatil wusta." Jaga sembahyang, lebih-lebih lagi sembahyang asar. Salatul wusta itu sembahyang asar. Jadi bubuhan itu menjaga banar daripada salat asar. Mbah nang kaya apa? Jadi bubuhan orang kafir ini sudah punya strategi. Artinya kita serang waktu asar. Akhirnya bubuhan orang kafir ketika masuk waktu asar datang menyerang. Imbah nang kaya bubuhan sahabat, turun ayat daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa? Menerangkan tentang salat syiddatul khauf dan salatul khauf. Diajarakan nang kaya apa? Sembahyang sambil berperang. Oh iya, bubuhan ulama menerangkan ada beberapa cara. Kalau di madhab kita Syafi'i ada empat cara. Insya Allah kena bab salatul syiddatul khauf ulun terangakan kena. Jadi sebahagian sembahyang, sebahagian berdiri mahadang, sebahagian apa, rukuk lawan ini lawan imam, kena sebahagian berdiri. Ada cara-cara yang khusus kena di dalam salat syiddatul khauf. Untuk apa? Untuk menjaga daripada sembahyang mereka. Wa hakadha, itulah sahabat-sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi. Luar biasa perjuangan mereka. Kita wahini napa? Kadada perang, kadada napa. Nyaman banar. Yaitu koler banar menggawi daripada sembahyang lima waktu. Karena itu tadi, orang itu semakin rancak meninggalkan sembahyang, imannya semakin menipis. Nah, imannya semakin menipis. Akhirnya apa? Meninggalkan sembahyang lain sebagainya, meninggalkan kewajiban itu rasa ringan. Coba amunnya imannya kuat, cobalah kakanakan tuh, didik dari kakanakan, nah, sembahyang jangan tertinggal. Ngalih banar itunya meninggalkan sembahyang. Tapi amunnya lagi kakanakan terbiasa meninggalkan sembahyang, iya nang nyaman tuh. Hah? Jadi kada kuat bujur lagi. Makanya kita di dalam madhab Syafi'i, bahkan ini adalah hadis daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya anak itu amunnya sudah sampai umur 7 tahun, suruh sembahyang. Disuruh. Artinya apakah setiap waktu kita menyuruh? Artinya amunnya kada cukup kecuali setiap waktu, setiap waktu kita suruh. Waktu subuh masuk, suruh sembahyang. Waktu zuhur masuk, suruh sembahyang. Waktu asar masuk, suruh sembahyang. Tapi amunnya anaknya tuh paasian, sekali disuruh cukup sudah, maka saban hari itu sekali aja. Modelnya waktu subuh kena bangun nih, ayo sembahyangan. Tapi amunnya kada tapi maasi, anu, itu amunnya umur 7 tahun tadi. Amunnya umur 10 tahun, Bang, amunnya anak itu kada maasi kecuali dipukul, dipukul. Supaya apa? Supaya anak tadi terbiasa dari sebelum balig. Tapi amunnya nang kuitan umpat jua subuh guring, zuhur haur begawi aja, nang kaya apa anak handak mencontoh? Jadi harus dari nang kuitan, nah, disuruh amunnya waktu sembahyang dan lain sebagainya. Amunnya sudah inya terbiasa nang kaya itu, maka inya gampang melakukan daripada sembahyang lima waktu itu. Wa hakadha. Itulah yang diajarkan oleh Al-Imam Syafi'i, dan itu yang beliau ambil terus sampai dari guru beliau sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu wasallama wa baraka alaihi wa ala alihi. Wa hakadha. Jam berapa sudah? Sudah Isya kah? Hah? Sampai kah sudah waktu Isya? 5 menit lagi. Nah, terus jar Habibul Haddad, selain kita melaksanakan daripada salat, hendaknya kita ketika beribadat, salat itu harus dengan keadaan khusyuk. Jadi sembahyang itu khusyuk. Bahkan Al-Imamul Ghazali rahimahullah subhanahu wa ta'ala mengatakan bahwasanya khusyuk itu di antara daripada rukun sembahyang. Ini Imam Ghazali nih. Dalam artian, amunnya orang kada khusyuk sembahyang, kada sah. Ngalih banar ya Allah khusyuk sebijian sembahyang. Ujar Imam Ghazali, paling kada amunnya kada kawa khusyuk seberataan sembahyang, ada daripada juzuk atau sebahagian daripada sembahyang itu ada nang khusyuk. Dan paling nyaman kisah khusyuk itu untuk nang sebahagian tadi, yaitu adalah waktu takbiratul ihram. Jangan sampai waktu takbiratul ihram tuh masih memikirakan kunci nang hilang. Jangan sampai waktu takbiratul ihram tuh mikirakan macam-macam, motor lah hilang, apa, kunci motor lah hilang, ini lain sebagainya. Apa ngarannya, wadai lah kalau pina hangit, macam-macam. Jadi paling kada itu waktu takbiratul ihram tuh. Jangan sampai kita kada khusyuk. Amunnya kita kada khusyuk, jar Imam Ghazali, kada sah sama sekali. Dan oleh karena itulah kita diajarkan ketika sembahyang itu ada ngarannya istihdar, ada muqaranah ngarannya. Jadi sebelum sembahyang itu kita ada nawaitunya, usalli fardhu dhuhri arba'a rakaatin mustaqbil, supaya kita sudah istihdar dalam hati kita daripada ma'ani shalah tadi. Hanyar Allahu Akbar kita barengkan niat tadi. Supaya apa? Kita kada memikirakan yang lain, memikirakan daripada takbiratut taharrum. Supaya apa? Semua madhab dan semua a'immah, imam mengatakan bahwasanya sembahyang kita sah. Tapi nang bagus lagi amunnya kawa kerahkan kemampuan kita, kerahkan energi kita, kerahkan pemikiran kita bujur-bujur untuk supaya khusyuk ketika menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita kada kawa 24 jam kesan mengingat Allah taala, paling kada sembahyang itu nah diolah waktu kesan fokus untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Imbah handak berzikir tarus, bersalawat tarus 24 jam ngalih. Hah, kada seberataan kawa. Tapi sembahyang nah ada sudah waktunya lima waktu tadi. Di situlah waktu untuk kita mengingat Allah Subhanahu wa taala. Gunakan itu betul-betul untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Al-Habib Abdullah Haddad mengumpamakan, ujar sidin, urang nang sembahyang kada khusyuk itu, sidin berikan perumpamaan. Jar sidin, orang nang, apa tadi ngarannya? Orang nang sembahyang kada khusyuk, beribadah kada khusyuk itu bagaikan orang nang menghadap kepada seorang raja, membari hadiah. Sakalinya di dalam hadiah tadi isinya kosong atau bangkai nang sudah busuk. Kira-kira raja nang dibari hadiah tadi senang kah sarik kah? Awalnya senang aja kalau melihat kado nah. Wah, artinya luar biasa nah. Memberi kado. Acara apakah nih? Raja dijurungi kado. Sakali dibuka, kadonya kosong. Sakali dibuka, kadonya isinya bangkai. Nah, jar raja ini maulu-ulu ini lawan aku. Bisa-bisa dibunuh raja nih urang ini. Nah, inilah jar sidin perumpamaan orang nang sembahyang atau beribadah kada khusyuk. Bagaikan memberikan suatu hadiah, memberikan suatu kado, isinya kosong ataupun bangkai daripada mayit. Hah, jelas aja lah. Ini raja nang di dunia, kita kada wani menggawi itu. Padahal raja tuh kada maawasi kita 24 jam. Padahal raja tuh belum tentu membantu kita terus. Wayah imbah anu kita minta bantuan aja, imbah anu kada dibari lawan raja tadi. Ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kita semuanya, daripada pernafasan, oksigen dan lain sebagainya. Hah? Maka hendaknya kita ketika memberikan hadiah sembahyang tadi mempersembahkan dengan khusyuk supaya isinya kada kosong. Wah, kada. Semoga dengan perkumpulan ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kita karunia.